Республикӑри 65 пин ҫын сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑлланнине кӑтартрӗ. Чӑваш Енре мӗнпур ҫӗршыври пекех Раҫҫей йӗлтӗр йӗрри чупу иртрӗ. Ӑмӑртусене кашни хулапа районтах йӗркелерӗҫ. Тӗп старт Шупашкарти аэропорт ҫывӑхӗнчи лаптӑкра пулчӗ. Сывлӑш уҫӑ, вырӑнӗ ирӗк. Тӗп хулари 13 пин те 500 ытла ҫын канмалли куна йӗлтӗр сырса ирттерме кӑмӑл турӗ. Кунта вӗттине те, ваттине те курма пулчӗ. Вӑл шутра ҫемьесем, вӗренӳ учрежденисен, тӗрлӗ предприятипе организацисен ушкӑнӗсем. Пухӑннисене спорт уявӗпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Вӑл йӗлтӗрҫӗсене ырӑ тӗслӗх кӑтартнӑшӑн, сывӑ пурнӑҫ йӗркине халӑхра сарнӑшӑн тав турӗ. Ӑмӑртусене уҫма пӗлтӗрхи Олимп вӑййисене хутшӑннӑ фристайл енӗпе ҫамрӑксен иккӗмӗш Олимп вӑййисен ҫӗнтерӳҫи Лана Прусакова тивӗҫ пулчӗ. Малтанах старта VIP-ушкӑнра чупакансем тухрӗҫ. Вӗсем 2019 метра парӑнтарчӗҫ. Три, два, один! Ҫавӑн пекех тӗрлӗ ӳсӗмри йӗлтӗрҫӗсем 3, 5 тата 10 ҫухрӑмлӑ дистанцисене хыҫа хӑварчӗҫ. Ҫӗнтерни паха, ҫапах та чи пӗлтерӗшли уява хутшӑнни, ҫынсемпе пӗрле пулни тата кӑмӑла ҫӗклени. Питӗ лайӑх чупрӑмӑр. Пӗрремӗш вырӑн. Пурте пухӑнтӑмӑр. Пӗтӗм завочӗпеле, завод умӗнче. Автобуспала килтӗмӗр. Виҫӗ автобус. Паян питӗ лайӑх ҫанталӑк, ӑшӑ. Йӗлтӗрӗ лайӑх шӑвать. Эпир паян питӗ лайӑх ярӑнтӑмӑр. Пурте савӑнӑҫлӑ. Пурне те килӗшнӗ. Ҫамрӑксен камран тӗслӗх илмелли те пур. Пимен Петров нихӑҫан та чирлемен тет. Сывлӑхне упрама ӑна хурӑнран тунӑ йӗлтӗр те пулӑшать. Ҫӑпатана сырмалли кӑна пулин те унӑн историйӗ питӗ кӑткӑс. Ку йӗлтӗре сакӑр ҫулти Пимена хӑй вӑхӑтӗнче финн вӑрҫине хутшӑннӑ хреснашшӗ парнеленӗ. Тӑван ҫӗршыв чиккине сыхланӑ чухне ӑна амантнӑ. Вара санитарсем салтака ҫак йӗлтӗр ҫине хурса хӑрушсӑр вырӑна илсе ҫитернӗ. Чаҫне таврӑнсассӑн командир чаҫӗнчен ыйтать, мана тет шӑлнӑ лыжине парӑр-ха, ӗнтӗ ӑна отпуск панӑ, краткосрочный отпуск. Ҫав отпуска килсессӗн вара мана валли тетрадьсем илсе килсе сантан финский границӑра горторгра пулнӑ та и ҫак лыжине илсе килчӗ. Айӑп сакӑр ҫулта анчах пӗчӗккӗ ҫитӗнен, а халӗ пӗчӗккӗ чухне все равно хӑнӑх ярӑнма. Пимен Иванович 70 ытла ҫул ҫак йӗлтӗре питӗ типтерлӗ упрать. Вӑл спорт хатӗрӗ кӑна мар, астӑвӑм палли пулса тӑнӑ. Вера Орловна вара Шупашкарти Раҫҫей йӗлтӗр йӗррин тӗп сӑнарӗ теме пулать. Чӑвашла тӑхӑннӑ асанне кашни ҫулах малтисен ретӗнче. Ватлӑх хӑйне килет. Ватлӑх ҫитрӗ васкаса. Ватлӑх ҫитнӗ пулсан та эп халь туя тытман-ха. Молодежьсемпе пӗрле пӗтӗ тухсассӑн чун савӑнать, пурӑнас килет кӑштах, внучкӑсене пулӑшас килет кӑштах. Унта-кунта халӑхпа пӗрле савӑнас килет. Чун савӑнать, тутасем йӑлтӑр кулаҫҫӗ, куҫсем йӑлтӑртатаҫҫӗ. Уява ҫавӑн пекех нихӑҫан юр курман ӑшӑ ҫӗршывсенчи студентсем сивӗрен хӑраман моржсем хутшӑнчӗҫ. Йӗркелӳҫӗсене вара уйрӑмах ача-пӑча нумай пулни савӑнтарчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене медальсемпе, дипломсемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе чысларӗҫ. Вӗри чейпе тата хаваслӑ кӑмӑлпа кашнинех тивӗҫтерчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Анжелика Артемьева, Михаил Солин.